Cependant, au milieu de la salle enfumée, se pavane une fille aux énormes pas. Dans un calme idiot nonchalamment pâmé, écarquillant les yeux et ne regardant pas. Sur son front, hérissé, lourd et plein d'insolence, à peine par le peigne en chignon réunis, s'étendent, dans leur gloire et dans leur opulence, ses ardents cheveux roux par les parfums brunis. Son col majestueux ondule sous leurs ombres, aux chancleurs dépendants d'oreilles en métal, et ses rudes sourcils, mystérieux et sombres, forment un angle aigu, provoquant et brutal. Sa voix avec effort entre ses lèvres gronde, fétidement mêlée à l'odeur de l'alcool, et sa vaste poitrine, aventureuse et ronde, flotte comme un ballon qui va prendre son vol. Son bras, qui dans le vide au hasard se ballotte, merveille de blancheur et de force, est orné. Ses mots au poing sont gravés, pierre et lolotte, et d'un cœur d'un foyer éternel couronné. Pilier éblouissant, ses jambes, que des robes, la jupe en ce moment baissée, ont la couleur du marbre le plus pur, et, soulevant la robe, ses hanches ont un charme étrange et querelleur. Cette lascivité de forme se reflète dans son ajustement bizarre et singulier, dans les vains oripeaux qui forment sa toilette, dans le petit ruban qui couvre son soulier. Sa jupe extravagante, à fond lilas est faite de volants étourdis l'un sur l'autre grimpant, et sur le côté gauche, une énorme bouffette, à moitié décousue, à la ceinture pend. Sa gorge, qui tressaille, agite par saccades, la chamisette lâche et blanche, dont les plis, laissant l'épaule nue, arrivent en cascade, baigner languissamment ses beaux reins assouplis. Regardez-la marcher, c'est la brute impassible, la machine d'amour inerte en sa lourdeur, le mannequin de chair à la chair insensible, qui ne sait pas rougir et n'a pas d'impudeur. C'est l'instrument passif. Non, cette créature n'a jamais été femme. Jamais un instant. Elle ne connaît rien, ni bonheur, ni torture. Son oreille ne sait jamais ce qu'elle entend. Après avoir quitté la maison de son père, quand elle abandonna l'homme qui la battait, et qu'elle mit le pied dans l'immonde repère, elle sentit vraiment alors qu'elle existait. Il semble qu'à la voir, on soit pris d'épouvante, et que l'on doit fuir au plus vite. Mais non, il faut rester, charmeresse savante. Elle se rive à nous par un secret chaînon. D'où te vient, dis-le-moi, cet effroyable empire, froide magicienne, ô louve, près de toi, l'âcre poison se mêle à l'air que je respire, et l'excès du bonheur me conduit à l'effroi. Réponds, masse de chair, pourquoi ma lèvre a-t-elle ces longs frémissements quand tu viens m'embrasser? À ton insanité la passion m'attelle, et je crois dans tes bras que je vais trépasser. C'est que, brute, tu sais fleurer en moi la brute, et lorsque dans tes yeux alanguis et méchants, mon regard inquiet s'aventure et les scrute, il rencontre un miroir au reflet alléchant. C'est que dans ta beauté sans grâce je démêle l'irrésistible attrait qui ravit tous mes sens, et, comme un animal qui trouve sa femelle, du haut de mon orgueil à tes pieds je descends.